Бур ӵукнаен, эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысьсэ элькунамы «Признание» премия сётъязы. Ужрад Россия Конституцилэсь нуналзэ пусъён улсын ортчиз. Сое юнматӥз Александр Бречалов. Премиен пусъем муртъёсын со шаермес тодматскон вылысь котыръя кус пумиськиз. Соос ваньзы Элькун тӧроез асьсэ уженызы паймытэм адямиос. Александр Бречаловлэн Вавож ёросысь «Колос» возёслэн тӧроеныз Владимир Красильниковен та нырысетӥез пумиськонзы. Соку Элькун тӧро паймемзэ ӧз ваты, макем ӟеч уж пуктэмын хозяйствоын. Берло аръёсы возёсын поттэм коньдон гурт удысэ гинэ уг висъяськы ни, Выль Бия муниципал кылдытэтын мерлыко удысэз азинтыны мынэ. Озьы кык клуб пуктэмын, спортъя огъет, куасэн бызьылонъя ньыль югдытэм трассаос лэсьтэмын. Али 78 интылы нылпи сад ӝутӥське. Нош ваньмыз кутскиз ог сизьым ар талэсь азьло. Соку возёсын скал уллёзэс будэтӥзы. Йӧл поттонмы милям вудӥз кык полэс. Нуналаз ми али кыскиськом 60 тонна. Значит, со, конечно, туж умой, и коньдон люкаське. Гурт хозяйствоын ужасьёс не только мед дышетскозы вал, кызьы йӧл поттыны, сӥль поттыны, но и со ласянь и мукет ужъёсты, кудӥз вань гуртын, быдэстыны, социальной объектъёс пуктыны, спортэз развивать карыны, культураез. «Колос» возёс «Признание» премиен пусъемъёс пӧлын. Соин ӵош лауреатъёс луизы «Калашников» концерн, нылпи эктонъя «Розовый слон» театр, волейболэн шудонъя «Италмас» команда, чорыг вордонъя «Пихтовка» возёс но Глазкарысь «Парафраз» театр. У нас очень много талантливых и заслуженных людей, поэтому решили, что у нас будет новая премия, премия главы. «Признание» нырысетӥез данъян премия. Элькун тӧро сое калыклэн ӵектэмезъя кылдытӥз. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ужзэ азьланьтоз Кун Кенешлэн кыкетӥ сессиез. Депутатъёс кыкетӥ лыдӟемен эскерозы элькунлэн вуоно арлы бюджетэз сярысь катчектосэз. Нырысетӥ лыдӟон бере солэн табыш люкетаз ог 5 миллиард манет тыр воштонъёс пыртыны ӵекто. 4 миллиард манетлэсь ятырез со федерал бюджетысь ватсаса висъям юрттэт. Та уксёез уждунэз тырон но сое будэтон понна эмстрахованияя но сюресъя фондъёслы юрттэт ватсаны кутыны ӵекто. Озьы ик тросгес уксё висъяны чакламын тазалыкез утён но гурт возёс удысъёслы. Ижкарын Удмуртской урамысь 261 номеро юртлэсь куашкам витетӥ подъездзэ сэрттыны кутскизы. Коркаез эскериз нимысьтыз ӧри. Солэн йылпумъянъёсызъя подъезд улыны ярантэмен лыдъямын. Солэсь борддоръёссэ люкозы, сигысьтыз конструкциоссэ сэрттозы. Нырысетӥ куинь подъездъёсысь улӥсьёсты патеръёсазы 27-тӥ толсуре лэзёзы ни, нош ньылетӥ но куатетӥ подъездъёс пумысен йылпумъян коркалэсь каркассэ юнматэм бере кутэмын луоз. Тодады вайто, укмыс этажъем юртлэн люкетэз куашказ укмысэтӥ шуркынмонэ чагыр эстӥськон пуштэмен, соку сизьым адями бырыны шедиз. Шимучыр бере коньдон люканы ялэмын вал. Сообщество фонд пыр 6 миллион манетлэсь ятыр уксё бичамын. Витетӥ подъездысь сизьым квартираослэн кузёоссылы ватсаса 150 сюрс манет висъялозы на, шуиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Толсур толэзе 11 нунал куспын гинэ шаерысьтымы сюресъёс вылын пыдын мынӥсь-ветлӥсьёсын герӟаськем 23 учыр пусъемын. Ӝыт Балезино ёросын сюрес дуртӥ мынӥсь воргоронэз Nissan автомашина шуккиз. Вераны кулэ, пешеходлэн дӥсь вылаз пиштӥсь пусъёсыз ӧй вал, со эмъяськонние вуттэмын. Мукетыз сыӵе ик учыр Ижкар — Сарапул трасса вылын луиз. Таяз радэ воргорон юэмын вылэм. Та нуналъёсы шаерамы «Пешеход» операци мынэ. Сюрес вылын одӥг кадь чакласькыса ветлоно руль сьӧрын пукисьёслы но пыдын мынӥсьёслы. Котькуд кыкетӥез секыт учыр пеймыт дыръя луэмын. ГИБДД-ын ужасьёс тодэ вайто: тол вакытэ дӥсьёс вылын одно ик пиштӥсь пусъёс луыны кулэ. Таяз арысен бадӟым федерал сюресъёс вылын пиштӥсь арбериостэк мынӥсьёслы штраф но юнматэмын. Ижкар урамъёсысь сюрес дуръёсы кельтэм машинаослэсь кузёоссэс штраф тырытозы, ивортэ кар администраци. Соос лымыез сузяны люкето. Озьы нимаз адямиос 1500 манетозь тыриськоно луозы, кивалтӥсьёс 6 сюрсозь, предприятиослы но огазеяськонъёслы 24 сюрс манетозь штраф юнматозы. Автомашинаез кема дырлы пуктыны уг яра шуыса возьматозы нимысьтыз пусъёс. Кылем толалтэ сыӵе знакъёс улын сылэмзы понна 15 мурт вылэ протоколъёс гожтэмын вал, нош туэ ортчем арня куспын гинэ 11. Туннэ СССР нылпиос пӧлын эктонъя но кырӟанъя «Ты супер» нимо элькун фестивальлэн финалэз ортчоз. Эгра ёросысь Зураысь коррекционной школа-интернатэ люкаськозы конкурслэн нырысетӥ люкетаз вормисьёс. Фестивале куриськизы 20 ёросъёс. Ужрадлэн кичӧлтӥсез — Россиысь визьзыя бере кылись сӧсырмуртъёслэн нимаз олимпиадазылэн Удмуртиысь ёзэсэз. Солэн юрттэмез улсын шаерысьтымы уноез инвалид пиналъёс спортъя ӵошатсконъёсы пырисько, отын бадӟымесь вормонъёс басьто. Та проект малпамын, кытын ми данъяськом атлетъёс, шуиськом, и кудъёсыз зарни медальёсын бертӥзы всероссийской ӵошатсконъёсысь велосипедэн но и юнифайд волейболэн. Та пиналъёсыз возьматэме потэ на, что соос не только спортэн быгато на бызьылыны, ӵошатскыны, соос озьы ик быгато на эктыны, кырӟаны. Удмуртиын таиз тол понна нырысьсэ лаборатория амалэн грипп шараямын. Ӧнерчиос Б вирусэз шедьтӥзы. Эпидемия вакыт кутскем дырысен лек вирус инфекцилы но грипплы 700-лэсь ятыр улосчиосмы эскеремын ни. 20 процентаз учыръёсы паласькись висёнъёслэн вирусъёссы пусъемын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, огъя югдур огсыр возиське. Шаерамы эпидгож 13 процентлы улӥын. Ортчемын со ньыль муниципал кылдытэтъёсын: Дэбес, Дэри, Пичи Пурга ёросъёсын но Вотка карын. Ӧнерчиос улосчиосмылы тодазы вайто: огъя югдур лэчыт ӧвӧл бере, грипплы пумит вакцина пуктыны луэ на. Шаерысьтымы 25 школаосын шахмат шудонэз чылкак выль сямен азинтозы. Со бадӟым федерал проект. Отчы сюризы Удмуртиысь дышетсконниос но, соос пӧлын Дэбес школа. Кызьы татын радъямын нылпиосын ужзы но мар воштӥськоз азьланяз, тодӥз Роман Вагинов. Ну давай другим слоником сходим, который по чёрным клеточкам ходит, куда-нибудь. С атакой на кого? Давай ферзя будем испугаем. Куда надо сходить, чтобы испугать ферзя? Ну давай. Дебют, гамбит но шахматэн мукет ветлон амалъёсты та пиналъёс дышето гинэ ай. Нош укмысэтӥ классын дышетскись Артём Фёдоров тае ваньзэ ӟеч тодэ ни. Секцие вить ар пала ветлэ. Та дыр ӵоже шахмат доска вылын туж усто шудыны дышиз ни, ӵемысь вормылэ арлыдо эшъёссэ но. Артёмлэн но соин ӵош клубе ветлӥсьёслэн бадӟым луонлыксы вань табере чылкак выль сямен шудыны дышетскыны. Мукет 25 школаосын ӵош дэбесъёс но нимысьтыз проектэ пыризы. Со улсын школалы дышетон пособиос но шахмат кузьмазы. Со гуртысь спортсменъёслы выль луонлыкъёс усьтэ. Шахматы, кызьы шуо вал, азьвыл армиын но дышето вал юри. Стратегически мыслить карыны, командиръёс дышето вал сое, кызьы армиен руководить карыны. Вот. Одно ик та юрттоз, школьник будӥз ке, бадӟым адями луиз ке, юрттоз одно ик. Азьланяз шахмат шудонэз нимысьтыз урок чотын пичи классъёсы но пыртыны ӵектэмын. Со сярысь али Россия кивалтэт малпаське. Но та учыре кылдо выль шуг-секытъёс. Соосты нырысь палэнтоно, ас мылкыдзэ шарая Дэбесысь валтӥсь шахматист Сергей Васильев. Мы видим, что первоначально нужно всё же подготовку кадров. Вот именно начальным. И Дебёсский политехникум сейчас планирует уже начать обучение, не обучение, но подготовку специалистов, повышение квалификации. Нош со дыре шахматэн шудонъя выль турнир дэбесъёс ортчытозы ни матэктӥсь Выль ар праздникъёсы. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпиослэсь Тол Бабайлы гожтэтъёссэс Ижкарысь валтӥсь почтамтэ вайыны луоз. Отын нимысьтыз почта ящик интыямын. «Тол Бабайлы гожтэт» нимо акция арлы быдэ ортчылэ. Нылпиослэсь конвертъёссэс почтаын ужасьёс адресъёсъя люкыло: Лапландие, Великий Устюге яке Шарканэ. Туннэлы 50 гожтэт Дед Морозлы келямын ини, шуо почтаын ужасьёс. Соос йылозы. Кылем арын 500 пала конвертъёс ящике куштэмын вал. Вылъям бурдъёсын пулэсь лэсьтэм тылобурдо финн-угор калыкъёслэн огазеяськонзылы сӥзем пус Шаркан ёросысь Быгы гуртэ выльысь берытскоз. Со пус тодмет финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарезлы гинэ сётӥське. Тодады вайто, 2014-тӥ арын Быгы гурт финн-угор дуннелэн лулчеберетъя нырысетӥез шоркарез луиз. Со улсын гуртын трос пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Тужгес но бадӟымез финн-угор сиён-юонъёслы сӥзем «Быг-быг» фестиваль. Табере со арлы быдэ ортчылэ. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез луэм бере Быгы выль сямен улыны кутскиз. Со луиз бренд кадь, Шаркан ёрослэн но, Удмуртилэн но, может, луыны, шуыны луоз, брендэз луиз шуыса. Милемды тодмало, Быги калыкъёс но, асьсэос но верало, кытчы ке мыно ке, кытысь тӥ шуыса юало ке, Быгиысь-а шуыса тодмаса ини вазисько, со, мон малпасько, туж бадӟым плюс шуыса гурт калыклы, гуртын улӥсь адямиослы. Бадӟым проект ньыль арлы кутэмын вал. Арлы быдэ финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез соиз яке таиз гурт луылӥз. Озьы Быги бере Эстониысь, Венгриысь но Карелиысь гуртъёс пусйылэмын. Туэ проект йылпумъяськыны кулэ вал, но финн-угор калыкъёслэн калыккуспо ассоциацизылэн пуктэмезъя со эшшо ньыль ар азинскоз на. Со вожвылъяськонэ Удмуртия выльысь пыриськыны быгатоз. Таӵе иворъёс вал ӵукна вакытлы. Ӝыт эфире потоз выль иворъёсын сюжетмы. Ӟеч луэ.